Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 27 hari bulan 9, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Lebih mayuh agi sekolah dekat dipasuk ke Bak Sarawak Delta Geopark lebih agi pengudah ke bulih status Pertubuhan Pendidikan, Sains ngau Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO Global Geopark ke disaran dalam tahun baru tu ila. Pemesai Geoscience Unit Pengurus ke Geopark Upis Kampung Sarawak, Dr. Dana Badang Madah, dikenang pun ke inisiatif tu dua sekolah udah dipilih jadi Sekolah Angkat Sarawak Delta Geopark, ianya SMK Paku Babau ngau SK Tabak Said Bak Padawan. Ia madah dikenang nguliah ke statusnya bala nembiak SMK Paku ngau SK Tabak Said dekat diembing serta diberi latih pasal bidang pelajar biologi, geologi ngau budaya ngambil ke sida ulih nyedia ke diri jadi orang tinggal datai ke penerang ngagai raban UNESCO ila. Pengudahnya sidak ia dekat milih sekolah kebukai bak kandang menua Kuching, Bau, Santubong ngau Bako. Dr. Dana maksud ke jaku tu maya program break licha pasal Sekolah Angkat Sarawak Delta Geopark bak SK Tabak Said Padawan. Sarawak Delta Geopark tinyerangkum pelilih menua Kuching, Bau, pelilih Mit Padawan, ngau pelilih Mit Siburan udah diakuk jadi Geopark Kebangsaan dalam bulan 6 tahun 2022 subak. Geopark kebesai lebih 3,000 km persegi tu ngembuan 28 geotapak, 12 biotapak ngau 14 tabak budaya serta ngembuan mayuh macam biodiversiti ngau pengeraja asal. Majlis Amanah Rakyat Mara cakah dekat ngada ke orang dagang Bumi Putra bak bidang pengerai dengan program ngemansang ke orang dagang profesional Prospek. Tu nyengkau meri latih ngau belanja ngagai orang dagang lebih lagi sidak ke masuk bak bidang perubat. Sapit Kepala Direktor Tinguasa Pengawal Dagang Mara, Datuk Zulfikri Osman Madah, sekumbang program Prospek Borneo tu ditumbuh ke dalam tahun Siti Nyin kemari, program tu udah mujur mata 30 ikut orang dagang ari Sabah ngau Sarawak. Sida tu udah diberi latih pak mayu macam bidang profesional, lalu bisik 131 outlet alai berubat Prospek udah mujur dibuka bak serata menua nak bulan 8 tu tadi. Outlet ke dibuka tu udah nambah ke penatai pemisik lebih 175 juta ringgit serta nyedia ke semak 400 titik pengawal ke baru. Jadi sebab kita nak pastikan bahawa program yang kita adakan ini tidak menemui kegagalan. Dan Alhamdulillah 5 tahun kita telah lancarkan program ini, tidak ada satu pun yang gagal. Semua telah berjaya. Mara mengkabisi nyedia ke belanja nyentuk ngagai RM500,000 ngagai orang dagang ke dipilih serta nyedia ke skim grant bakal Digital Biz, Best serta Adapt. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke UNI Klinik Babin Tulu. Peruji ngadu ke mana hagi jalai kem Batang ngagai pengentar pendiau ke baru mentalun fasa 6 bak kapit dekat dipejalai ke endak lama agi. Pengawak nyain surat aku janji kontrak. Ungkup peruji tu udah diatur kemari bak Indo Upis Kerja Raya JKR Sarawak di Kuching. Pengawal nyain kontrak tu dikemata ke Direktor JKR Sarawak, Insinyur Cassidy Morris. Kelimparinya tujuh agi projek dekat berengkai dipejalai ke endak lama agi. Tu nyengkaum projek ngagak jalai genturuan Tapang Maung, Bak Serian, projek ngagak jambatan Selampit Babau, ngau projek ngagak jalai baru ngagai skim pengentar pendiau asap Bak Kapit. Sama dekat di Kemansang ke ianya projek Banting, Gunung Lesung, Engkeranjik Bak Sri Aman, ngadu ke Menasan Stolport Bak Bario, ngau langgur dekat numbuah ke baru sekolah ke Udah Balak Jai Bak SK Salah Kecil, semua Bak Muka. Insinyur Kasidi megak udang ingat ke bala kontraktor ngambil nitia ke atur ti udah ditetap ke bak surat aku janji kontrak. Tu nyengkau atur ngasuh bala kontraktor ngapun ke pengawak tekalanya pengudah tabak diserah ke ngagai sida dikena nentu ke projek tu ulih tembuk di ke timpuh ke udah ditetap ke. Engineer bagi menua megak dipinta matau gaya pemansang projeknya ngau siliak. Polis Sri Aman ngetan ke 7 ikut orang nyengkaum 3 ikut induk laban dipelabak ke ngereja pengawak berjual ke lumur ngau nadai lisen ngagai orang periman bak Pasar Semanggang. Kepala Polis Pelilih Sri Aman DSP Matthew Manggi bak penerang berita madah ke sidak tu ditan ke maya pengawak nyerebu di pejalai ke baru Op Dadu bak 7 bengkah premis kedai kena hari 3 tu kemari. Yang mana ke semua suspek tubuh umur antara 21 nyentuk ngagai 33 tahun. Hasil ke dipersa, polis mujur tertemu ke serta ngerampas barang ke dipelabak dikena suspek berjalai ke pengawak berjual ke lumur ngau nada lisen ngagai mensia mayu. Semua suspek udah dibaik ngagai induk upis polis Pelilih Sri Aman dikena nentu ke atur nangkan kenya serta kes tu ditasat baru akta rumah judi terbuka 1953. Komiti Petugas Khas Tibetuai ke Sarawak Forestry Corporation SFC ngau Polis Tatau serta disaup Upis Pelilih Tatau berjalan ke operasi nangkap bayar bak Sungai Anap, Batang Tatau Bak Bintulu berlabuh hari kemari. Jaku tesau tu dipadah ke ba Facebook SFC ti madah ke operasi nangkap baya tu dipejalai ke nyentuk ngagai 7 hari bulan 10 tu ila. Nya alai mensia mayuh ditangkan ngau jaku ngambi nitih ke atur ti udah ditetap ke ba sepemanjai operasi tu dipejalai ke. Atur tu nyengkaum enda tau ngereja sebarang pengawa berikan ba sepemanjai 5 kilometer ke ulu ngau ili sungai ari Pasar Lama Tatau maya operasi nangkap baya tu benung dipejalai ke. Mensia mayuh mega enda tau ngambi gambar ngau ngerembai ke penerang ke bula dikena nyeliah ke sebarang spekulasi. Jadi kita ngalih ngagai berita Para Sukma 2024, tim olahraga Sarawak udah mantai ke penyulut ba lumba Para Sukma ke sekali tu. Penulung Tuai Kontijen Sarawak ti nguasa lumba olahraga Billy Sujang madah ke diri puas ati laban 30 iti midul mas ke ditaga udah mujur dijapai. Saya melihat atlet-atlet kita sangat bersemangat bila satu persatu rekod baru dicipta, rekod baru dipecahkan, even atlet tempat kedua pun memecahkan rekod. Jadi ini satu pencapaian yang sangat baik sebenarnya kerana mereka betul-betul bersemangat demi nama Sarawak. Lemai kemari tim Sarawak nembuk kemain ba hari keempat serta mujur ngulih ke 30 iti midul mas entudi tim ari Sabah ke bulih 32 iti midul mas. Lalu sehari tu ianya hari ke penudi ungkup main olahraga, bala atlet dekat berebut ke 8 iti agi midul mas. Berbangunnya kemari atlet Sabah Jericho Hadril Harry mantai ke penyulut ia ba acara rejam lembing bagi lelaki F46 lalu nempak rekod baru para sukma serta nambah ke midul mas kedua ia. Jericho mujur ngerikod ke penyauh tikau ianya 36.86 meter serta madam ke rekod lama 35.26 meter ke diempu Muhammad Leskandar Zainuddin. Midul perak dipenggi atlet Selangor Muhammad Haris Muhammad Hashim, lalu midul engkerajuk pulai ngagai atlet Johor Muhammad Zahir Zulkifli. Sama mujur nampak rekod baru para sukma ba acara nikau ke diskus bagi lelaki F55 ianya atlet ari Selangor Muhammad Amirul Alif Abdul Rauf. Amirul mujur ngerikod ke penyauh tikau 25.69 meter lalu madam ke rekod lama 22.75 meter ti direkod ke Muhammad Zikri Zakaria dalam tahun 2022 subak. Memang saya target untuk pecahkan rekod dan untuk mencapai pingat emas yang untuk acara F55 tahun lepas Cakra. Kemenangan ini saya dedikasikan kepada jurulatih saya Muhammad Ashraf Zari dan pasukan Red Giant Para Atletik Selangor, Cikgu Amro dan rakan-rakan seperjuangan saya. Ba acara tu midul perak pulai ngagai atlet Sabah Samri Buta lalu atlet Sarawak Tony Romario Temban boleh midul engkerajuk. Ba Palan Akuatik Pandalela Rinong, Khairul Razi Suliman ari Johor mujur bulih ke midul emas keempat ia serta madam kerikut kebangsaan ba acara nyemerai 50 meter freestyle bagi lelaki S12 terdiri ikut masa ianya 29.42 sekian. Khairul mujur madam kerikut lama kebangsaan ianya 29.45 sekian ke diempu Julius Jerandiang ari Sarawak tinggi ikut ke dalam tahun 2018 subak. Dulu agi hari tu Khairul mujur ngulih ke midul mas ungkup kontijen Johor ba acara nyemerai 100 meter freestyle S12, 100 meter breaststroke SB12 ngau 100 meter backstroke S12. Lalu ia kemegar ikut lama kebangsaan sebelah tu ianya Julius Jerandiang boleh midul perak, lalu menyadik ia Stanley Jerandiang boleh midul lengkeraju. Berbangunnya atlet Johor Brian Lau Zikai sekali lagi nempak rekod baru para sukma serta boleh medal emas ba acara nyemerai 100 meter freestyle bagi lelaki S14 tinggi rekod ke masa 55.78 sekian. Brian Lau Zikai mujur madam ke rekod lama ianya 58.93 sekian ti direkod ke Muhammad Zafri Adam ari Selangor bak lumba para sukma tahun 2022 subak ke diatur bak Bukit Jalil. Midul perak pulai ngagai atlet Sabah Ethan Kyo Yin Jun lalu midul engkerajuk diempu Muhammad Zafri Adam ari Selangor. Agi berita lumba nyemerai, Syahafiq Abdullah hari Sabah terus mantai ke penyulut dia pengudah ke mujur ngulih ke midul emas kelima ya bak lumba para sukma Sarawak 2024. Midul emas kelima tu diuliah ba acara nyemerai 50 meter freestyle bagi lelaki S6 tinggal ikut ke masa 33.18 sekian serta mencari ikut kebangsaan yang pu ianya 34.43 sekian didirikut ke dalam tahun tu mega. Dulu agi hari tu Syahafiq udah mecah ketiga itik rikut kebangsaan ianya ba acara nyemerai 100 meter freestyle S6, 50 meter butterfly stroke S6 S7 ngau 100 meter backstroke S5 S6. Ia mega mujur boleh midul engkerajuk ba acara nyemerai 4 kali. 100 meter freestyle. Ba acara ke sebaka, midul perak pulai ngagai atlet Selangor, Kelvin On Kai Bin, lalu midul engkerajut diempu atlet Pulau Pinang, Muhammad Zulkifli Mazari. Atlet powerlifting Sarawak Azlan Mos mantai ke penyulut ia lebuh ke mujur mecah ke rekod para sukma ngau rekod kebangsaan ke alai yang mujur ngangkat ke berat 171 kg ungkup kategori lelaki baru 65 kg kemari. Azlan madam ke rekod lama 170 kg ke diempu atlet Paralimpik Boni Bunya Agustin tidak ke edisi para sukma tahun 2018 subak di Perak. Atlet ke berumur 33 tahun tu megak nguliah ke midul mas kedua ya pengudah ke mujur ngangkat ke berat 465 kg. Midul Perak pulai ngagai Muhammad Akmal Danish Muhammad Ari Perak lalu midul engkeraju diempu Muhammad Shalki Muhammad Shikri Ari Perlis. Hari ketiga ungkup acara powerlifting Sarawak mujur nguliah ke tiga itik midul mas Negeri Sembilan dua, lalu Johor boleh sitik midul mas. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.